Shachang thu H Mulen Hamai dan han. Thu H Mulen Hamai dan han. Shongba shung shamak thu. Lok Sabha sha ipu Om Birla hi kadok ni gai jele ya ya pai pa pa thela thu homa hi she i. Advisor for Horticulture hada Border Affairs Mhathung Yanthan hi shokale hi Agriculture hada Allied Activities shing hayo ha shung ni gai pe i. Hada Janata Dal United Nagaland hi UDH shokale ka Urban Local Bodies Election Apex Court dei ba sha shu cha ong ni ya i dei ba ka nung dike. Lek ba shachang thu. Lok Sabha sha ipu Om Birla hi nyat papu convocation ceremony Central University Rajasthan Ajmer ai mani ya balai kadok ni gai jele ya ya ba thela thu homa hi she i. Kamuk ki bamai han tang han shing thela thu shung ni han ya dike. Kamuk malai gai chau ba ma long ba ase to thela thu. Lok Sabha sha ipu hi kamuk kai political ka shu lam ko han ya ai parliament function mai shi nang lai ko shi dai han shing um han thela thu ai hang ko wi a vote shu han mon gai shi chau House proceedings hada representatives sei do ka gai han lap i. Advisor for Horticulture hada Border Affairs Mhathung Yanthan mani Subdivisional Horticulture Office Pfutsero hai lau balai gang balam ka hayo ha makung gai han shokale hi Nagaland tha ba jang ba sha ba economy lai han shing gang sha ba thu ka shek ba shu han. Pfutsero shinyak thu shing Subdivisional Horticulture Office ap bai nang lai long ba tang han. Yanthan hi department am Chennai State nyu hi chong ka mai dai han shing shek ba shu han mong lam bi i. Janata Dal United JDU Nagaland hi ruling United Democratic Alliance UDA shokale ka Urban Local Bodies ULBs election ka makai ba shau ba court di direction shu chong ni ya i hei ba ka ya gai i dike. JDU hi president ngai balai assembly election lilen 2023 ka ya han shing ULBs shining ya han chu shinyu bi i. Supreme Court di center ka Under 17 Women's World Cup India hai ya han shing han ya ai tikhan hada All India Football Federation AIFF, International Federation of Association Football FIFA homai suspend gai ba ngai tikhan shing phi dike. Center hi apex court ka lai balai FIFA ma ni ba tha shi sha thai hapa nang ka ya da India hai World Cup ya han shing i dei ba i dike. Mani FIFA hi AIFF jam babu party sei ba na chu hi influence gai ba ka suspend gai dike. FIFA hai Committee of Administrators JBA jam babu party interference shei ni ke. Hapa suspension phei ka center hi mani Supreme Court dei hapa sha i do shing urgent hearing ya dike. FIFA U17 Women's World Cup 2022 banglen an buhuk ka bu hapa an tha shi India ya han nyu dike. Army Recruitment Rally Agnipath Scheme phang ka Agniveer General Duty Women Military Police Corps ngai ni ha candidates North East State sei ba thu Udalguri Assam mai Nagaland 2022 ka ya han ai enroll gai han shing phi dike. DPRO Dimapur ai ba report dei registration bang ba tangshap len nyat tha shi online ka gai han. Recruiting Officer Colonel Rajesh i haba rally shing man shu ba candidates thu ka admit card humai ni dat shu han. Mong shu ai dei ba ni ha candidates thu notification hai kai dare jong ni ai tang han. Na gai cha www.joinindianarmy.nic.in ai ya khan. All India Radio ka bu ni to. HIV tin ka bu yang ai nyu han shing gai shi shong phala phana haba tin tok kai gai han na ni ke. Nang ka HIV tin nyu bi yap chema, nang i HIV treatment tang han, hata nang ai yam pum gang pung lu ang i mai shi nyu khan. Nang ka HIV tin na nyu lang mo haba tin na tha han shing gai shi tam pa ka nyu han na ni ke. HIV tin tok kai gai ta treatment ya pa homai HIV tin nang tuk tu. HIV hadat AIDS tin nang nying ha hu ba han ai nyu jama. Phone phai 607810 ta tan dai du. Haba sha ya na Nagaland AIDS Control Society ami shu ba ni ke. Nagaland Police personnel mini Guwahati bound passenger khare yai ba contraband yap dike. Narcotic Cell personnel i National Highway 2 Viswema hada Khuzama ching Kohima hai routine checking gai balai Guwahati bound Tata Winger ai ba sabun do haban banga ai heroin gram 448 ba trolley bag mongai dang da police i yap ba shinyak Sabir Khan, Thoubal District, Manipur ai ba ha dau thu um shi dai dike. Chief Executive Officer, Investment hada Development Authority Nagaland, Alam Tamshi Jamir hi e-DRAC app coordination sha thai, Liaison Officers of Corporate Social Responsibility, CSR Conclave, hajini ma habini ma, Capital Convention Center Kohima hai mani lau dike. E-DRAC ka Electronic Transportation, Reception, Accommodation, Communication, Department of Information hada Technology homai, lungba Play Store ai, Android no pathu shing chong kahan, hibak mani ang ta iOS lambang a yau tang han. E-DRAC app homai officials shong nu na ba sa chang ba tha te ye ya ok shi nu han shing shai ba shu han, haba app jong bang ai CSR Conclave hajani ma habini shing, munyik len habini kubu haba ali tha shi chang kan. United Sangtam Students Conference, USSC mani, Government Higher Secondary School Kiphire thum da school ka ushing hada desk set kokha shu dike. Team mu ai USSC Executive Member Akito hi school faculty am ka lai hana nyai nya shi okhan shing khe han, students shingai shi union hi okpatha shi shai ba shu han shai e. Senior Principal School Yogendra Pal Singh hi USSC ka institution ni longi na shi nyu ba furniture dau shu ba kam mani shu dike. Covid tin shinyak an Dimapur nga, Kohima ali hada Mon ai huk yap ta pauship, 2015, khoshat ma puli ba jam nike, mai ba khung ga, jam Mon ai ba Longleng ni, Mokokchung ni, hada Dimapur ai ba huk u da pauship shat mai dike, shang state ai haba tin ma shan shi jom haba an ding ba nike. Ni babu, Nagaland Olympic hada Paralympic Games hajani ma habani football event, Indira Gandhi Stadium Kohima hai, mani bang dike, Advisor for Youth Resource hada Sports, Zali Neikha hi, Nagaland Olympics hada Paralympics Games, state shing ba gai ba athletes, mong cham da nga ba cha ba ka, ka shu lam, ba mai dai da, wong, long ba lap ba gai ba e. Neikha hi Olympic movement nei makong a, handai ba na shu hi, ba huk kai, mong cham da tha ye, nga ba cha ba lam homai, jingmai ka dong ni ki han shing ni ke, state ai nyai khong shong ni attraction gai ba, Naga ni ha, pa han, na kong ni national, hada international level tha shi ngai dai han mong lam ba e. Participants, ba ma mai shi, mong lam ok shi, nga han, halai pauship athletes, 400 district kai ba, an ba huk discipline archery, athletics, badminton, basketball, boxing, football, lawn tennis, taekwondo, shooting, hada wushu, tok tei dike. Ni babu Nagaland Olympic hada Paralympic Games, hajani ma habani mani, defending champion Dimapur District ki, kokha ka gok huk chong pang ba football event league match shai shu dike, Kivi Zimomi, shong ba hat-trick Dimapur shing ya dike, Peren ni Zunheboto ali kong, ni babu match ka shu dike, cham babu match shai Shamator, Mon District, jam ni, hada host team Kohima hi Tuensang ka nyat kong, haba ni do ba match ka shu dike, sha chang do shi ka shung sha muk cham yo ka i khan. Lok Sabha sha ibu, Om Birla hi, kadok ni ai jele ya pai ba ba the la to homai hi sha e, Advisor for Horticulture hada Border Affairs, Mathung Yanthan hi. Shokali hi Agriculture hada Allied Activities shing, hayo ha shong ni gai bi e, hada Janata Dal United Nagaland hi, UDH Shokali ka Urban Local Bodies Election, Apex Court ai ba sha shu jong ni ya i dai ba ka nong dike. Sha chang dan dai na dai ka shulok pa tang han.